Apan cening makapatpat. Nah, né kéné jani cening bagus pianak bapa makapatpat né ada di jagat Pasuruan. Kojar dua kadi mangkin. Krana tepuk baan bapa I Déwa ajaka patpat, suba madan kelih anggon bapa sentana cening. Mangkin cening tubuh bapa. Uli jani bapa mapekon, mrentah, mapituduh tekéning I Déwa. Nyibah jagat né iriki. Rasayang ban bapa tuah I Déwa ané mula patut ngukubin, nyibehing guminé dini di Pasuruan. Nah, kéto pakarsan bapané cening. Ngardi jagat apang becik. Yén satuayang kéban bapa, buat tetujon bapané sing ada lén gumanti bakal ngamelahang gumi Pasuruané cening. Gering merana pang tan nyusu. Né ulah bapa sing ada lén, apang gumin ceningé dini di jagat Pasuruan, kerta rahaja sahananing penyakit, maka miwah black magic, sing ada bakal nyusup bani mai ka Pasuruan cening. Kemadianing Pasuruan. Sahasangin ipun Sang Maraga Corah momoang karo duratmaka, ané ayat bakal nyusup di jagat Pasuruan, apang ia matilar. Sarwa tinanda mangda nadi. Sapaitungan bapané ngajak I Déwa ngemit dini gumi Pasuruané, saluiring entik-entikan. Pamula-mulané apang makejang ento mamupunin, gemuh jagat dini cening. Sampun niku cutet satuan bapané mapituduh mapekon tekénang I Déwa Sang Abagus. Donan bapa. bapané, paitungan bapané ngisiang gumi dini di Pasuruan. Mugi-mugi sang maraga tunggal nyidayang masurya kading bapa. Naling Inggih riwau mandeg asapunika runtuh pawecanan Ida Singgih Dang Hyang Dwijendra. Okan Ida sami ngiring. Kancit putran Idané maka catur diritan wénten pisan kayun Idané nulah. Sinarengan matur sembah. Malih né jeg sami matangi madulur antuk ngaturang bakti ring I Aji maka catur. Nunas pamit tur mamargi. Madulur atur putrané maka catur ring Singgih Dang Hyang Dwijendra wantah ngalungsur mapamit madulur antuk pamargi. Tan kocapan naring margi. Sakéwanten nénten jatur uningayang titiang mungguing pamargin putran Idané maka patpat. Kocap sampun sigra rawuh. Né mangkin uningayang titiang di gelis, prasida rauh nganutin kadi sapepekon Ida I Aji. Di tepiné Pasuruan. Malih né sami pasah pamarginé maka catur punika rauh ring tepining jagat Pasuruan. Ngiring madya anak lingsir. Kéwanten sané kantun jenek malinggih magriya ring tengahing jagat Pasuruan, wantah ajin Idané kémaon né mapuspata Dang Hyang Dwijendra. Kadi tunjung. Yén ginarmayang kis parisuduk Ida anak lingsir rauh ring putrané, Ida satmaka I Bunga Tunjung. Wakané catur nyuastika. Idané makapatpat diri sami punika dados ngawiwitin kawéntenan kadi swastika, dharma, arta, kama kalawan moksa. Suban puput. Asapunika. Inggih nawegang pisan titiang majeng ring sang mamiarsa sareng sami. Ri puput asapunika pamargin Idané atur uningayang titiang. Malih Dang Hyang Ngalap Rabi. Sancit metu mawali pikayun Ida Singgih Dang Hyang Dwijendra, malih Ida makarsa jaga ngamet wong istri. Ngalap anak kania kulanya. Né kaambil olih Singgih Dang Hyang Dwijendra, né kangkepin wantah anak anom wiakti ulanyar punika kadi basa cara mangkin wantah sang madéwék perawan. Kablambangan manoronin. Naler pikayun Idané ngambil anak istri punika wantah ka jagat Blambangan, punika atur uningayang titiang Ida nyentana. Né katurunin olih Singgih Dang Hyang Dwijendra manut ring kecaping lontaré menggah wantah putran Ida anak agung di Blambangan. Né mapasi Dalem juru. Yén mungguing puspatan Ida Anaké Agung ring jagat Blambangan, uningayang titiang manut ring kecaping aksara wantah mapuspata Ida Anaké Agung Dalem Juru. Gelis mangkin. Kawarniang. Né mangkin gelising carita antuk titiang ngambil tatuané puniki nguningayang ring pamiarsa sareng sami. Ngalap putra. Tigang diri. Yén kudang warsa sampun Ida laminé nyentana irika ring jagat Blambangan kancit madué Ida putra tetiga. Sané sulung. Mungguing putran Ida singgih Dang Hyang Dwijendra né wénten ring jagat Blambangan, né kapertama punika aturuning Hyang